Tsɔ lɛ mli. Nifeemɔ nɛɛ tee nɔ yɛ Kasoa Odukpong Ofankor ni yɔɔ Wulɔmɛi kpokpaa nɔ. Nai Amammuo ni sa ni ji enyɔ ni lɛ ji Jaasetsɛ kɛha Odukpong Ofankor yɛ Kasoa nɛɛ ji mɔ ni damɔ Nai Odukpong Ahiɛtɛ ni ji enyɔ najiaŋ, Odukpong Ofankor Maŋtsɛ, ni eyafee sɛinɔtalɔ kɛha nifeemɔ krɛdɛɛ nɛɛ. Odukpong Ofankor ji maŋ ko ni fata Obutu Awubia gbijurɔyeli nifeemɔi ahe, ni amɛjieɔ kusum nifeemɔi shishi kɛjɛɔ Soo. Ni sɛi srɔtoi ni yɔɔ shia wuji lɛ fɛɛ tseɔ ko ni atsuɔ kusum krɛdɛɛ ahaa sɛi nɛɛ. Enɔ Sohaa, atsuɔ kusum kɛhaa afii lɛ, kɛkɛ Hɔɔ, agbakɔ aho kpokpoi. Enɔ Jufɔ, ashwaa sisaji anii. Nifeemɔ tee nɔ jogbaŋŋ. No sɛɛ, abɔɔ gba ni ahaa maŋbii fɛɛ leɔ nɔyaa nitsumɔi ni maŋtsɛ kɛ hewɔŋtsɛ lɛ kɛfɔ jara kɛha maŋ nɔyaa kɛ shweremɔ. Asafoatsɛ Dodobɛŋ ni eji Odukpong Ofankor Asafoatsɛ ha ale akɛ lumɛi fɛɛ kɛ amɛhe ewo mli titri yɛ bianɛ abaama Odukpong Ofankor Palace hee nɛɛ. Amɛbaawo nɔ bɔ ni afee ni nɔ fɛɛ nɔ afee fɛfɛo. Ni yɛ biɛ afi kome mli, abaagbe nitsumɔ ni amɛkɛfɔ amɛhiɛ nɛɛ naa. Owula Esumang Mensah ni lɛ ji MCE kɛha Awutu East Oshikipɔŋ akutso lɛ kɛɛ akɛ amɛkɛ nitsumɔi kui komɛi na shramɔ bɔ ni afee koni anyɛ aba maŋ nɛɛsifoi awɔɔhe ni ji nurses quarters. No sɛɛ, akɛni ejɛ Ofankor maŋ, Ofankor Palace ni abaama nɛɛ, assembly lɛ nyɛɛɛ ata shi ni amɛfo mli shi moŋ amɛbaaha simɛnti baagi ni shɛɔ 1000. Naagbee lɛ, Nai Amammuo ni sa ni ji enyɔ ni lɛ ji Jaasetsɛ kɛha Odukpong Ofankor maŋ fɛɛ ha ale akɛ oblahii kɛ oblayei abɔ mɔdɛŋ koni amɛkpa nɛkɛ gɛtɛgɛtɛ nɛɛ mli shihilɛ, shi moŋ amɛkɛ nitsumɔ kɛ nikasemɔ afɔ amɛhiɛ bɔ ni afee ni nɔyaa kɛ shweremɔ afee amɛ fɛɛ amɛnɔyaa kɛ wɔsɛɛ ko lɛ, amɛji mɛi ni amɛbaashi amɛsɛɛ amɛha.